Konsehal de Distrito 1 Jerky Valesco, no hay más ya conforma para man rate pa si COS LDST assessment na report del alcalde de Ciudad Maria Isabel Ben Climaco Salazar na DS State of the City Address kaya conducido el Martes. Na entrevista con Konsehal Jerky, asegun con este debe el público amo man rate si cosa el report del alcalde y hindi el maga oficial del ciudad. Imidya mo! Firme kita del cuarto año kita ta atende con este, no. Actually, na rating amo se kita como el cliché el la kita práctica ta pregunta si cuánto kita man rate para conmigo el vivientes el man rate allí kay sabi tu. Si kita man rate habla kita na man bilong kita na otro partido or konti, so mas inteligente jatun vivientes mga ciudadanos de Zamboanga, sabi sila ko sa man rate el di aton alya. I am there because of law and tradition. By personal decorum, I listen. Si habla tu mga diskurso ko sa hindi makita purga kay bisuyo ko diskurso. El diaton lang, tanong talang kita, el cosa kita ya pasa na consejo para el bien del pueblo. Pero este nang el uno kita, o sa pwede habla kita dali orgullo, reporta na dyan mga vivientes, si Consejal Jerky Valesco, sige lang at ase trabaho, para el habla kita mga medidas que ay benepisya mga diferentes sektor, especialmente el sector de las persons with disabilities, también más que hasta el senior citizen, también habla kita el sector de educación. Imidya mo! El agseguranza di Konsehal Jerky na publiko ofera ng mga programa ke ta proposita ele amo el aseguranza ke hindi ele ta partisipa na masking kosa el mal aktibidad na gobyerno como el korupsyon. Imidya mo! El diaton na kita como assurance, no, como guarantee kita kita na publiko, el poder lang sila kung Konsehal Jerky Valesco puero na serbisyo, hindi kita ta partisipa or imbuelto o ta otorga con el mga graft and corruption, hindi kita imbuelto na mga pedida del mga komisyon o debe pabor. Imidya mo!